Пурте хӑнӑхнӑ хут паспорт вырӑнне часах пластик документ пулӗ. Халӑха электронлӑ пулӑшупа тивӗҫтермелли ытти ыйтӑва Раҫҫей Правительствин председателӗ регионсемпе ирттернӗ видеоканашлура тишкерчӗ. Вӑрӑм черетсенче тӑрса нушаланмалли вӑхӑтсем телее иртсе пыраҫҫӗ текен шухӑш тӗп вырӑнта пулчӗ Дмитрий Медведев регионсемпе йӗркеленӗ видеоконференцире. Патшалӑх тата муниципалитетсем паракан пулӑшупа ҫынсене пирӗн пахалӑхлӑ тивӗҫтермелле, ҫав вӑхӑтрах черетсене те сахаллатмалла терӗ вӑл. Сӑмахран, Чӑваш Енре 2011 ҫулта ятарлӑ пӗрлӗхлӗ портал йӗркеленӗренпе ҫынсене 69 тӗрлӗ пулӑшупа тивӗҫтереҫҫӗ. Ҫавна май е тухтӑр патне, е патшалӑх органне тата ытти ҫӗре электронлӑ майпа ҫырӑнма пулать. Ку вара черетсене те чакарать, ҫынсен вӑхӑтне те перекетлет. Ҫапах та черет вӑхӑчӗ паянхи куна пысӑк, 55 минута та ҫитме пултарать. Дмитрий Медведев шучӗпе ӑна 15 минутчен кӗскетмелле. Тепӗр тӗп ыйту вӑл электронлӑ паспортсем ҫине куҫасси. Анчах та яланхилле паспортран ҫӗнни ҫине тӑруках куҫмӗҫ. Вӑл тапхӑрӑн-тапхӑрӑн иртӗ. Планпа килӗшӳллӗн ӗҫ-пуҫ пӗтӗмпе 2030-мӗш ҫулта ҫеҫ вӗҫленӗ.